Sashi sinbiang ngai khublei phi kitmen ki para haga kerteng ka baim bat ka don bor ka jong trai jugiu Yesus Kristus ngela kham slem sipor ha ka ba ngan penmi ya ka wipat ka jingkran hadien ka wipat kadaw kalong namar ba ngiron sibul ki kam ban pendam na kabenta ban sekri uprai bat kidon ru program bagi dangele lembaga jeseng sama hakani kelip mat ka bementa nga kwa wawanra si sindang syafi gitmen ki para ya kawai khubor na kaktin ka jong play kabakren syafang kini gijuk kisngi ki pamangi ngiem iem kini kisngi ki ba ba ladangi phai syakalong brio kaman brio kadon kata ka jingpang klam ladangi phai syaka jinglong mariang man mariang kadon kata ka jing puluk ding bagi jingjia ke bersirkai ke bejia akan dipertai ke pengiem. Ladang ini keren mentah syapang jong ke jingai Kristan. Ngiladon hak por ke ba sibon. Hak bala penki ika doklut jongi. Teng teng ngis ngaudai bat teng teng ngim snudai bakladai kata kepor hakabala pengki ye kejimut ye perkhat jungi wat syapang kan nongrim joka jingai Kristan bateng teng ye artatin wat ala kajing imro langin yo beneng ne dai na kata kadau bana kaliang junga kwa wonra apdeng jopi kan kepor iki lai teli ki ki bakrau kat kum keji kai ke ketin ke jong play kabenta na kaktin jong play kabang kwa ngonra apdeng jong pia kene kapor kabang sing nongrim na kitab jong Isaya kalanong kabasan pusau berkhat kabaar sngap ngan puli kene kantin ka ongkum ni penkelut ye ki jaka ka yingjan jong pha batukin peniyarno ya ki jan ki jongka syong jong pha wat benut kampen jrong ye ketelai jong pha kampen skemro ye kisnar jong pha kapang ka bang kwa bawanra apdeng jong phi kene kapor kalong tangi ketu ka lain ka bakhat du ka bong kampen skem ye kisnar jong pha kene ka khubor ka bo blei upha Syala kajong kibriu yung syaka jat benrung Israel. Bakin peniyari ketelai ka yung jan yung ki. Bat bakin penskem mi kita kisnar ka yung jan yung ki. Kalong ru ka khubor. Syaki bangit akin ni juk ke bangiyam. Bangin peniyari ketelai ka yung jan. Bat bangin penskem ya kita kisnar ka jingit jongi. Shwa bagi ni let syaka ketin jong boleh biya pusan tu nya duai hagari kupor kukupa jong iu bah beneng ni aingu ye man amar ka khubor ka bemela kren bad yarab yang itrai bagi ni syashkor ya ka kumba ka dei bad bangin pediang ni ka jikai ka bakoro ka ketin ka ba im jong bangin im ngin rehem hapdeng ka jing penki phalo jong ka ni ka perthai pediang kupai kita jong syakri nung pop kelet ya kejing bom hok akil yang baro hagar temu jisu ngadawai ngapan amen kumbang laong ba ka bentai ka bang kham kwa ban ban na kane kapor kalong ya ka to ka lain ka bakhat do ka bong kham pen skem ya kisnar jong pha kumbang laong ba kane ka khubor kamut tang ya ka jait bedring Israel Reka mudru ya ki Kristan na kini kesni.
bakat bakinang yo kini ki bro kin penskem ni kisna ban yela ban bu kumuwei ni kedak jingkeli uwei uni usnar lani ki kini kisnar haga jingi kristan ini apa ya ke jinglong ka bakan jado kisnar ki dei ki baju pendon kam da ki tu ki riu hendai haba kisna ya ki yingjan jong ki penskem ya kata ka yingjan hakita kisnar bat kita kisnar ki kalalong kum ki kendia risya ban penskem ya kata ka yingjan bat nam ta shu ngiyo balaju pendon kam ya kisnar habala penpat ya ki mau la dikidi bat ni tiap bat ni ong ba kisnar kabamot kabor bat mentang akwa bawan ra pedeng jopi ya ke lai tele kisnar ka jingai kristan ki baka tien jo blai ka ong kampen skem haba pidon na ka ba kum ka ne ka juk ka bala ki phalo hadu kan ni ban pen kelomar ka jingmat ni prakha bawat hateng ngim slow thu shu kai ka balai bat kai ka badai usnaro ban ningkong ha ka jingai kristan ong ka bal ka tien ka ba em ka jong blai udei u Jesus Christ ha ka do nuot jong phi ni im ma ka ba kum ki gisni ki ba teng ni prakha bat ni yo snow is ma ka khubor ka jeng padiem bakala dei ngi bangin le da kum ne ngin le da kum tai bangin yo ya ka jingem ka ba bom juko ka bible ka batai na ka banta jongi bangin nom khi ya ka jimot bangin penskem ya ka de snar ka jingem baru snar ban ningkong ha ka jidei ba ka jingem bom juko udei Jesus Christ ha ka dono jongpi ya kata pila ban syam na ka sti ban kong apostol Yohanes kalenong kabasan kadkhat kabakhat a kau tau badan ku nu dan ka jingem reu tau bom dan ku nu blai dan ya ka jingem haning yo isai baka bible kam syam batai ngi kam syamong bau tau badan na kata ka balang unyo ya ka jingem bom juko reka bible ka ong bau tau badan nu ku nu dan ka jingem bat utau bom dan nu ku nu blai dan ka jingem pi dei na kata kadang bau polu ong kumni hagasi ka ba aru sikinong korin kalanong ka ba khatlai ka khat ka basam ong yala de to yit pi la pilong ne em ha ka jinge yala de hi to prang pi ha to pi thu yala de bau Jesus Christ udan happy lem da pi jelong kibla sha kan pai na apostol Paul ong yaki Kristan ke berna koren yaka balang ke datang da kajing klomar ong yit yaladi pidon ne em Jesus Christ kajing em jongpi balada to Chris udah nak kajing em pila jelong ki brio ki bandom syak kan pai hendrai la Jesus Christ udah nak kajing em pila bandlong ki bala syak kan pai na upolong perang yaladi yit yaladi bishar yaladi la u Jesus Christ udan em hakane ke jingim jongpi hagashi ka ba ar jo pol si koren kala nong ka ba san ka khat ka ba khat nyo ka thu ingi ka ong kumne kumta la u udan no Christ ulong u jing thau ba thmai barak mi ki ke ba rim kala du no barak mi ken ki ke batmai kelawan ban jelong lanek mi kelawan jelong ki batmai ke jing mubrio para bangai ba i joakin men ki para lada ki piong bau Jesus Christ udan na jing jong pi kumusnar ro banengko ka bible gom kala dei yang ba ka jinglong ka barim ka dei ban du ban dam bat ba ka jinglong ka batmai kan snang haga jingem ka jingem kiran sibun ke jinglong ke barem ki basno haga na ka jinglong breo ka jinglong ka bakan jado
Henry kini ki eke barok kini ban nangja naga por sekapor balada u Chris dan naga jingim jongi. Ong ka Bible ka tien jong blay. Baka barim galade banang duno. Bat ki eke bat mai kelawan ban celong. Hakasiu Paul si kelasai. Kalau nong ka balai ka dekat ka bakat san. Ka ong batu ai baka jingsuk u Chris kan sensyar. Ha ka dok nu jong fi. Ai baka jingsuk jong Jesus kan sensyar ka dok nu jonga bat jong fi. Habangi ong bangi dan Chris ka jem ka benta ka baning kong kalong bangi dikit banlong ki jingtau ka bathamai. Ki barim jo dei bandung. Ka baar ka dei ka jingsuk ka bade sensyar ka jem jongi hapadeng ka jing jenja. La dei bandon ka bakum kita. Haka dei ka jingem ka bamal lagasngi. Bangi long ka baskem. Haka jingai Krista. Henmen para ka Bible ke thu ingi haka kitab jingpen pau. Lai kelong arthau ka dekat. Bau Jesus Christ udang yeng hadu kini gesni ka bagi mentah. Hapedeng juga ka perthai ka bakat kini ka jingjia. Oh hakmi ngayeng haka jingkang ban ngatie. Lada uno ru uyo snow ya ka tien jonga. Bat pli ya ka taka jingkang. Ngan wanrung ngapa u. Bat na ni khai mir rengkat lem bat u. Bat ma u rengkat lem bat ma. Parlok bayi. Lada piyo snow ya kena kesur. Bat pi snow tu ala ni bau Chris umpat na po jong pi. Gong ye pi haga ni klip mat ka ba pibis ngam. Ublay utiet ya ke jingkang jong pi. Utiet ya ke jingkang ka dok no jong pi. Baru kuat banrung ngapi. Bat ai pi ke jiem ka babom jukwat. Kenang bagi jimut di perkat kin nom ki. Tu tiap namar kata. Bau ni ulang snar upan ningkong. Haga jingai Krista. Kapaat. Usnar ubaat. Hadin usnar upan ningkong. Lani kabor kabaar. Hadin kabor kapan ningkong. Kaba ubriu udai banyo ki Kristan kide banyo. Ka Bible ka itu ingi. Umensim bakhu jong play. Ha kadodot. Balai bangi don kamban pediang yo mensim bakhu. Ni don kamban pediang yo mensim bakhu. Namar ude usnar ubo blay lai. Usnar ubo blay lai ingi. Bakan longkan nurim kabaskem. Bakan jingat yung ikan nomki. Lada pin pulai ke tien jong play ke siu Paul sekenong Ephesus. Kalau nong kapan ningkong kat bakat lai kat san. Ka Bible ka ong bau mensim bakoi. Ulong ka syab bat ka senjat. Ulong ka syab. Haba keren ba ulong ka syab. Ka ba mut ba usion syab ya kita ki badai laki jong. Haba gi keren sepang ka senjat ka ba mut ka jite jutang ha pedeng jong kita ki be preng yo mensim bakoi. Bat ublei ulong terai yo mensim bakoi. Ubleu ai ke revival juga senam arjang ri banlong ke jing sion sha bak ke senjat naga benta ki bangai hage siu Paul sikirong kal nong ga pra ka khot ka ba khandai kong henry la da unu dan ubensim Chris uta umlong ujong Chris balda uno udan yo mensim Chris utaken ulong ujong Chris. Pila banong. Ba pila bandai ki jong Jesus bangidan na kabalang. Ngamla banong bagade ujong Jesus namar bagade ulong syarai balang. Henreka bal ka ong balda mensim ublay umdan na po jong pi. Pila banong ba pidai ki jong ublay. Ki brio ki badai ki jong Jesus. Ki dai ki badon yo mensim bakoi. Jong boleh kecingim jongki. Kesiu Paul sikirong. Kalau nong ka pra ka khot ka bakat sao ka ong. Namar kat ki balelam. Dau mensi mu boleh kita ken kilong ki khun ki jong boleh. Kat ki balelam dau mensi mo khu jong boleh. Dau mensi mo khu jong boleh. Unia lam ye phi ba yang a. Ngidai ki khun ki jong boleh. Barabang ong bagi ki khun ki jong boleh. Ngideiru banyo yang mensim bakho jong blay.
Baladau men sim ba khot jong blei udan ha po jong pi bat apok jong a. Ki khandai tali ki sok jong men sim ba khoi. Ki deban pau ha ka jing im ba ma kasni. Ke sti ka jong pol si kalatia. San gal nong ar ko ar. Ka de khot ka ong kum ni. Ba uso men sim ulong ka jing i. Ka benta ka ban kong ka bagi dei ban kan mau lo men sim ba khu jong bleu don a po jong pi bat jong a ngini ban ki brio ka don ka jingi belai nang ta ka jing kamen ka jing suk ka jing ye sha slam ka jing la spon ka jing bha ka jing ye ne ka jing jam no ka bor halor lade uben sim ba khu jong belai haba un sim ba ko jom le unia lam yu yikibriu kini ki khandai tali ki sok jom sim ko kini ban pau halagasni haga jia lanti ka ba man lagasni bat ka ba khat du kalong ka bor sensar halo ladi ni jia pule ka tien ka ba em jom le syafang Joseph yo ke kitab Genesis Ubrio ubu mesim ko jong le yalam yu ong ka Bible ka tien ka jong le si sien ka tengah jong Potifar kala kro yu kala penbor yu ba un thia ringkat lembat ka Henry ujas wow kum no tengah la ban le kata ka babaman persya yu trai ubu ble jonga Joseph udan khat lai tali gisnam Hakabum yo isu ya kadur khamat jong kpa yo isu ya kadur khamat kin men ki para yo asngau shu is pang kerteng ke jong blai usyakri rega ji kai ka kordor jong imei ba ipa karang sa ka dono bau tip ba wi thu yo to blai usyakri uri blai yo i ka bari ba ka bapa baru dan ka bor sensyal di par umsim la pop par ka tengah jong 45 Aingu yo blei bau faro si faro kai mai je ulai i kata baru wong hanung syam yo brio kaduni ubasyong umen simblei hao henmen para ladangi ong bangi don yo men simbako yo blei bagi pediang yo men simbako yo blei baladangi don ka bor sushan ladi kata kalong kababak kala umen simbako yo blei Udayu ban ai ka bor sensyar halor ladi usnar balai bar uba khatdu uba kwa on rap pedeng jongpi usnar balai bar uba khatdu uba kabadul ka batai yangi haka bangingi de ban kan ma kadai ka tien ka jonglei Kani ka badul ka tien ka jong blai kani ka tien ka jong blai udah usnaro bakatbu usnaro balai ubadan kam bagi banget bagi Kristen kini yang rengkat lan batka ini pet dengan naga kitab jong Joshua kalnong ka banding kong ka khot ka pras ngap ngun puli ka ong kumni ha ka khot ka pra what I Bahkan ika kitab ka hukum kan jakno naga sentur jongmi Henry menye perkat ika senyasni Kenang ba menyo sumar ban lekat kumbaya barok balat ho aka Naba kumta men roy hakalenti bat kumta men manbha Kaktien ka ba em joblay ka ong Ublay ulakran hau Joshua Ublay ulakran hau Joshua Ublay la ang nude uang wat ay baka nega ketien la nega kitab ka hukum kan jano naga sentur jongme Henry simnya ka bad perkat senyara basni usnaru balai kin men ki para kadi ka ketien ka ba im ka jongme ka kitab ku Joshua kalnong ka balai kan khot ka ba ningkong hadu kan khot ka ba khat nyo Hadu kan khot ka bakhat nyo kali thu yangi bahaswa baki Israel kin jam se shliang jo ka Jordan ong ka Bible ka tin ka ba im jong blai u Joshua ulo bathak eki baki dewan snutho ka ega baki ki dei ban le shwa ban jam se shliang ka Jordan
hakat khot ke basau ke lung balai ngap an puli ong Joshua kumni Henry pin kham paji apaden jompi bat ka kumba ar hajar pro daga jingthau wat wan hajan jongka ba phim tip ya kata ka lenti daga phinyai naba phim juyai nakane ka lenti menuro snow ha ong Joshua kumbala tha ublei apa pijam si silyang jong kwa Jordan nai tur sajang ai baka senduk ke jutang ke jong trai ka ketien ke jong ublei kan ya Ashwa jong pi kumba arhajar po bat hangta pilsnutho namar ba phim ju tip bagai kane kalenti ka phim pat juyai menno henmen para ni em maga kum kane ka jok haka por ka bangidan haka jingat plung ka bakra ka jelenti jumi wat ya jingai na ka tin ka jong blai ai ba ka tin ka jong blai kan lo ha shwa jong pi ba shwa jong shwa ba pi bin nget ya kan nu ko no ka jingai berkat na ka tin ka jong blai lada ka ong lada pidai ban snap igin tu lepa lani ya kan nu ko no ka jikai da bishar da ka tin ka ba em jong blai ai ba ka tin ka jong blai kan shong ka donot jong pi bat jonga ba ka musnar ro balai oban krisyan ya ka jingai kristan jongi ka sam ka namar ka bashispa khat khandai ka khot ka basan ka ong kumni ba ka tin jome ka long ka sharak igi ka jat jonga bat ka jingshai ha ka lenti jonga kane ka tin ka jong blai kalau ka syarat ban tabe jing syai haka jingai lenti pilgrim ka perthai khalem ka tin ka jong blai ki kristan ke sakalan ki kristan ke saphaidien ki kristan sa jingai no blai ni don kam e amar kata bak tin ka jong blai kan syong haka dokno jong phiwat jong nang ta shishu ong ka bible ka tin ka jong blai bak tin ka jong blai kalau ka jingbam kabakan jabasi ni em ma ka kum ka ni kasi ka ayom bet ka por jong ka lockdown tungin sim ka tin jo be ka por ka dang don ban pusan ban puli ban dura haka ka de jingbam ka jabasi nengkong Petrus ar ka khot ka ong kum ni kum ki khunlung ke barangkha to pinakwa ya ka basngur ka dut ka badai mensim khnang ba phinyok nang san daka sha ka jing panem bagi yo nang san daka sha ka jing panem kepada Jesus ni dan kam ya ka tin ka jongle ka tin ka jongle ka jing bam ka mesti ka dut ka ban ai ka boring ha ka bagi nang san ka por sha ka por bagi yo man ya ka jing ku ka jongle utrai jisu hawale le pa persyak usita na ka rikla gospel mathil saw long saw khot ong ikari kentin bom tang dau ku bun im mobriu hare da tien barok kabla mi no naka sentur ka jongle ki brio ki ba im ka jim ka bada ka tin ka jongle ki long ki bru ka skam ka no kis kam ka no namar ka tin ka jongle ka long ka shar ka tin ka jongle ka long ka jingbang bat ka tin ka jongle ka long ka akir ka skam hakishu Paul shiki Hebrew sang nong khat ar kan khat kong baka tien ublei kalong ka white lam ar liang sarti ka tien ka ublei kini ka white lam ar liang sarti ka bangila ani khun persyak e ka jing persyak khlem ka tien ka ublei phimla panieng dal lei lei ro shijiu Paul shikala sai lai khan re war khat dena kata ka daw baka ong kumni ai baka tinu Chris kan shong gerai hapo jongpi ai baka ni ka tin ka jonglei ai baka ni ka balu ka jing thok ko kan shong ka dokno jongpi ba jonga bad dakata haka bagin la ban ya lenti kum kristan bangin nom kelan ipulia ko gospelanis khat saul nom khat san ga khot utra jisu ong kumni lada pi yanga tu sumar yaki hukum jonga sumar yaki hukum jonga yonis kat sawar huwei utau ba sumar yaki taki hukum jonga long utau ba i yanga
ngimla ban ong bangi i yo Jesus Christ ngi i yo blai la ngim sumar ka tien ka jong blai ngi don kam ban sumar ya ka tien ka ba im jong blai kidon sibon ki bro bang islam ki jong ya nga teman besar ngapuli ka tien jong blai tang bangam sempang ngapuli ka tien jong blai penban kam ne nganle kumno namar ba kam ne ka tien jong blai ngajoai ka hikai ki da ka ba ong kum ne pech ne aba pipuli ka tien ka ba im jong blai pidei ban puli da ka ba snutho hoi ban ong ba kam ne ka khot ka nong kitab phimla ban ne kata hanre ya kata ka ba pipuli pila ban kan ma kam da don jibut hadu kanu ba phin ong hadu ban ong ba kan la lendet ya ka khot ka nong ya ka kitab phinre pidei ban kan ma batang la pipin kan mau bala don ga jing tho na ka ti ga jong blai ka ba ong kum ta ka long ka bor na ka ban ta jong phi namar phimla ban bat lut ye ka khot bat kan nong tanginuk sai bret nga ai ka nuk sa shiki da ka ba ong kum ne nia puli ga tien jong blai ba ka batai ngi shapang ga ji de shiyeng shisam yo shen rang ka bible ka ong pi ki shen rang to i ela kitanga pius no ne em ka kan tien ki ong ngio snow na bar ngi ju puli ka bible ikan mau ba ka don ga jing tho ka tien ga jong blai kala biang ong kala biang kam don kam ba pinya thu hanga ya ka khot ka lenong nakata ka benta ba piyo ya ka tan ri pinget ba ka ta piyo na ka tien ga jong blai bara ba ong ba im da ka tien ga jong blai pediang da ka tien ga jong blai ka ba mut phi ki shen rang i ya la ki tanga jong phi ba ka tien ga jong blai kai kai phi ki kan thai to burom ne la ki tanga manu bala batai ka na de ka tien ga jong blai kadon ka por ka ngi khat ga jem ha ka phim sko de ban burom ya ulok jong phi namar phila bandai ta ki paranong ya bala kinong balas ki bru ki baduk ki toy tang kinong rep hanai ka bible kam sim ong kum ta kam sim ong burom tangi kita ki bru ki bam sim long tang ki bru ki baduk hanai ka ong burom ka ba mut ka kan thei ka ha ban ko ngu ka ti ki jong blai ban burom ya la ka jong ki tanga nang ta shu shu ka tien jong blai ko ong kum no phi ki khun ro ko ngu ya la ki kmi ki ka pa kam sim ong ubat temen new sama mereka baru ka ong buram mi ki kmi ki pa ka kamram ju ki khon ka lo la nim sim la kan mau ka khat ne ka nong rio snow ba tin jo le ka ong buram ya ban buram ya la ka jo ki kmi ki pa jo nge nang ta ki kmi ki pa ka jini ki khon ki ni ban kan mau ba ka tin ka jo le ka ong phiru ki kmi ki pa wat pen bitar ya la ki khon wat pen bitar kiran bon ki kmi ki pa ki ni ski ki ba pen bitar wat ki kmi kristan ki khon ki angnot ya kanur ka nu ka jing angnot ka jim bat kila ban pa ni ki ngan shu ai nuk sai bret wei khon nu ong ya wei pa papa penthit cycle lem papa yang nga ko lem ni ka cycle kum ba ki wei ki parakhna ki yo cycle ukpa wong pet khon ngi ki bru ki badok henry ala ngin tristam pen ap si khon yai sha si khon shisnem lenter ngan pen lum ni ki pisabat ngan thiet e kata ka pipi kwa ukhon usha skore kai ka bok pawa shisnem mula shashtam bat hakata ka shisnem mashwa mun thiet e ka sakil ukpa ulum shai ka pisa shibor Henry umtre ban thiet e ka cycle da ka jislok bat ka kami ki khun da ka ba ong le si nginom pen thiet e ka cycle ngin shukor yo no ko namar ngin ong ha u ba ngim yok pisa u khun yo i ba ka pisa ka wan shukpa pen ba no pa shukor nginuk sai bret panan ong i phi ba u tau khu u bitar ba ku pa ju de uba kolar ya kapalam leher upau uba kren ya kapapakala dan bon ki kmi ki pagi ki sni ki bangi em ki ba kolar ki khon jo ki ya kanur ka no ka ki kin le
rekim le ki syukur ki ka Bible ka ong pi ki kini ki pa wat pen bitar henmen para ngakwa on ra apdeng jofi hakane ka khlebat tungin kan mau ti ka lightly ki badon ka ban pen scam me ka jingai kristan jofi bat jonga ong ka Bible ka tin joble kham pen scam me ki snar ka snar baningkong lani ka bor ka baningkong u Jesus Christ haka jing yem jompi jonga ba pin sno tho ba Christ na po jompi ha po jonga ngide ban lo ki jing thau ka batmai ke ki barim kala di bantu no kabar usnaro bar boma pi bat mga pide ban priang bat ngide ban do na por ka bakom kani umen simo khoi ubalong ka sanjat ubalong ka syap ka joblay ban penti kana boma pi bat mga ngide ki jong blay ngide ban don yung simo khoi baladang don yung simo khoi ki khandai tali ki so um simo khoi ngide ban sai ka jing ka bamal la kasngi kabalai usnaro balai batu bakakdu agajim Kristan kadeka tin kaba im jonglei kabalong maka ka syarak kabanyalam jing syai ka jai lenti jongi kabaman lagasni kabalong maka ka dut kaban pensang na jing long maka jamsi pila ban ong yanga kumba ong lem kiwei taman masang ngapuli ketin blai ngamjukan ma ngamjukan mau ke dekat bakal no abang keli pipi kan mau ne em ke kentien ka baong piki khon ko lagi piki pa to i lagi khon wat penbita lagi khon piu serang to i la ka tengah pi ka tengah to borong lo jung tengah pi ong ikan mau ya kata tambangim kan mau hang la tho ngisukan mau ba ka dona ka ketien ka jong play ka bakom kata la pipin persyambat inda kata ketien ka jong play kum ba pios no kata ka bamut bapis tomar ya ki hukum ke jong trai ki men ke para lakini ke light lagi snar ka jim jopi ki long ki bane bat ki baskem dan manu bala bane kon persya bat pi penyari kita lai ka jing jan jopi bat pen skem ke snar jong ka jing Kristan ha ka jing jopi u blai na ka banda ka puro ke jislong la tien jimu amen.